blessaðan daginn og velkominn að fjörugarðinn í Hafnarfjörði. Við erum farandvíkingarnir, miklir bardagakappar. Ætlum að sýna ykkur hvernig víkingar notuðu vopni sín. Einnig erum við með hraðskreiðasta víking, víkingatímann. Þetta hérna eru mínir bestu mann og ég heyri ykkur. Vinsalasta vopn víkingatímabilsins var Accent. Ekki bara var hún góð sem vopn, til líka náttu sem verkfæri til þess að smíða húsgögn, báta, fleiri skildi og margt fleira. Ég er með tvo afskaplega færa axamenn í mínum forum. Það er hún Birna í Dali. Hún kemur frá Færeyjum og Jóngestur, segir þér fram. Það er það sýnir hvernig víkingar börðust með öxum. Gjörðu þið svo vel. Fram að það hann sé mjög góður með skramsaxi sem annað mjög vinsælt vopn á víkingu tímanum. Risastór smjörhnífur í raun. Bara sýnum við hvernig á að berjast við með tveim vopnum. Viljið þið sjá tvö vopn í staðinn á mótunum? Já! Ég heyri ekki ykkur. Já! Eitt rauða.
eins og þið sáuð áðan, þá eru skildir líka mikil þarfa þing á vikingatímanum. Góður skjaldamaður í vikingalínu var gulli betri. Minn besti skjaldamaður heitir Ingólfur. Það er að heila með hverju þið haldið. Við skyndum einum saman. Það er að húra fyrir þessu. Eins og ég sagði, eins og þar á móti skjöldum var afskaplega gaman að nota spjót. Þar kemur annar mjög skemmtilegur maðurinn. Halli, hinn betri. Þegar hverjum Halli? Það hræðilegasta sem nokkur far fyrir augum. Það sem að tók mann eftir mann eftir mann og vóð á í herðar niður. Danöxin, hann Ísleifur, heldur á henni. Eins og þið sjáuð, hann strax skýr. Og það sem að þetta vop er svo afskaplega óbeigjandi. Þá ætla ég að bjóða honum Halla að velja sér einn sjálfboðaliða til þess að deyja með sér. Þorgrímur, þú ert ekki hættur. Þetta var Þorgrímur. Hann nýkominn úr reisu frá Ítalíu. Fæ að vera húra fyrir honum. Sem að sigruðu næstu því England. Svo töpuðu einu bardaga og þá var það ekki skaman. Skjölda vikingur í henni. Fjóra. Einu svo leið.
Viking! Yeah.
Andri, Andri. Þú er hröðu mittinn. Yeah!
Alexander! Alexander! Út af... Alexander! Yeah.